Leikashi ngasotnaobing, iwui channel wui through eina nathumli akshida salam sāluishitda leiye. Tangkhul Longshim Bangalore ya. I hili khi vātamkhuikhala jiakha first day na attend vāsā atam chitharan. Thāda ila machuk chino. Hithāi vo. Hithā, thāda Hindi kathāliva tarākha leiye. Classes la leimi, pheisā pay sālaga chang. Kha ojā khani, ojā Yuikan, ojā Sonna, thāda hithāda rungmira, thāda tammira da shākharel sāda ila, thāda ila machuk chino, thangthangwui. As ina yākha earn sā, hithā iwui expend kayākha thangthangwui budget chi khuishoklaga. As thākha ina pheisā iwui vang yākha taida lei, yākha tai chili ina pheisā misangla tamkha, i tamkhuila, matamkhuirarmala, tamkhuishapla da chipa chi ina thāda compare sāyang chino, compare sālaga ina theikhui khalei iwui pheisā thangkhawui payment samphangni chili, anina tammida khalei hi masamphangrarni chine. Thāda ningshinai ojā khanili Tangkhul Longshim Bangalore, ina Longshim hi khakhalat khala da matheisāmane kha, ina ara theikhui hi worshim chang award tamkhui khavai yang. Anything thāda ithumwui life zatda khaleili tamkhuilaga shukhuila zat khavai chang.